Aduh, pacaran udah 2 tahun. Pacar gue ninggalin begitu aja. Aduh, gimana caranya? Lebih baik gue bunuh diri aja lah daripada gue frustasi. Lah, gue pergi aja lah. Aduh, enak. Hidup gue nggak ada artinya, lebih baik gue mati aja lah. Malam ini mulut asem banget ini. Gak ada yang lewat apa ini? Gue mah kalau ada yang lewat langsung gue palakin gue nih buat beli rokok, beli kopi gue. Ini sama sekali gue ini. Kantong benang mulu lagi nih. Bener, orang lewat gue palakin sama gue. Lo mabuk-mabuk lu, punya duit lu. Ayo lu, bang gua. Bagi duit gua. Bagi gua ngutang. Ngutang. Lu nggak tahu nih gua kalau udah masang nih udah kayak orang gila nih. Lagu lu Jai, lu. Kalau ngapa? Lu berani sama gua? Hah? Sampai nemu aja lu. Enak aja lu. Lu berani sama gua? Lu mau gak? Nggak mau gua, duit gua, butuh duit nih buat ini. Duit nggak ada bego. Nggak mau. Palu sama gua. Ayo ikut gua lu. Ah. Diem sini. Main lu. Pisahin. Mana? Gua ada duit juga lu. Ah. Ah, gua pisahin sini lu. Ini ada lu. Ah. Itu mah bini gua. Mabok bisa lu. Gua ketok lu. Sampai malam-malam nyari umpan buat kambing. Kambingnya nggak ada balas budi buat ngempanin orang yang nyari. Loh, Denny mah nggak tahu masak apa ini. Selaper dari siang sampai malam begini nyari. Nyari kemana lagi ini duit? Ini mau saban hari. Parah hidup. Bang, tolong saya bang. Tolong tuh. Tolong saya bang. Bang, tolong saya bang. Ngapain lu situ? Tolong saya bang. Tolong, gua juga lapar ini, belum makan ini. Tolong saya bang. Tolong apaan? Bang, saya sakit. Sakit apanya? Saya bang, dada saya sakit. Lah, tuh kayak bukan manusia itu mah. Setan. Si Madun 40.000 belum bayar. Bang Ono belum bayar juga 30.000. Wah, gua nagih hari ini sepi bener gua hari ini nagih. Agak ada pendapatan gua hari ini, sepi bener gua. Apa amat gua hari ini. Aduh, mana-mana ini orang yang bayar utang, kesebat sampai puter-puter buat medi. Mana yang bayar utang ya? Aduh. Sepi amat ya ini malamnya, kagak ada pelanggan lagi. Aduh, biasanya gua dapet 1, 2, 3 mah. Aduh, udah tete gua ciut begini lagi, disepin mulu sama si Pijay. Aduh, gimana ya gua ya nyari pelanggan lagi ya? Tempat rame. Duh, bingung ini gua, kagak ada penghasilan sekali ini buat beli beras. Duh, mana ya besok gua makan? Tuh, nyari pelanggan lagi lah, nyari pelanggan dulu lah gue lah. Kali nyari tempat lain, dapet gue pelanggan. Ah, pergi dulu ah. 30.000, 40, 50, 100. Apa nek? Ini mau minta nomor. Nomor? Nomor sama gue tukang kredit. Nomor gue pakong gua. Ya iya, bukunya orang yang bisa pakai tukang pakong. Barangan yang ngata-ngata tukang pakong, gue ketok meduk tuh buku utang gua. Nenek, ini nomor. Iyalah. Buset nih, no ngaji, buset ngaji minta nomor. Gua ketok sama Alkitab gua meduk lu. Ini Hasan. Dia yang meduk kayak bom. Nenek nomor. Nomor lah emang. Oh, ya, abang nomor doang yang pengen kaya gitu. Lu Minta nomor, oh nek, nomor buset, nenek gua mah, nenek botannya minta nomor sama gua. Nih gua mau gua nanya gua utang, kompor, nah dalam sama gua. Buat apaan lu udah tua begitu, Mang? Itu yang bikin no, nek, kapan nih, no, semeter berapa duit? Kan mau minta nomor sama yang muda, heran. Iya, harus ada duitnya, makanya gua Buset, nek. Nih, nek, mau ngaji nih, nek. Minta nomor, gua tau megang Alkitab begini, di nomor, gua ketok meleduk nih nenek nih. Kali ngimpi kali. Ngimpi, gua taipak. Barengan gua ngomong ya, heran deh. Asal dah, gangguin bae orang ngisi utang. Utang gua dapet dikit kan. Kata kali tukang oke begitu. Oke, nenek gua barangan nih, utang nih. Dan ntar kalau itu kabarin gua ada nomor lagi. Barangan gua taipak. Kalau ngomong. Udah ya. Ribet gua sedot mulu nenek nih. Nenek kan nomor, buset gua. Nemu bagi duit, gua duit apa? Duit? Iya. Ah, gua mereknya sepi tadi saya lu. Oh. Rokok nih. Kagak ada pelanggan gua kosong, gara-gara lu nih. Kata gua disepin mulu jadi ciut nih, gua nih. Enak habisnya. Kalau gua kagak ada pelanggan gua gara-gara lu apes nih gua nih. Ayo sini, bagi lah, bagi rokok. Nih, TTW isep nih. Ayo buset. Gua bosen, gua mau ngerokok nih asem. Rokok, duit kagak ada, gua kagak ada duit, penghasilan kagak ada gua. Terus lu habis dari mana sono? Dari pelanggan gua. Dapat? Belum. Nggak percaya gua sama lu. Gara-gara lu nih gua apes. Nggak percaya gua sama lu. Tete gua udah cut begini gara-gara lu gua kagak ada pelanggan. Kagak ada duit. Ih, jangan diem. Ya udah, saya pergi lah. Ya udah gua pergi. Ngapain gua ngurusin lu? Tete gua udah disep lu sama lu. Lu dapet gratis pelit gua lu. Sekarang. Bodo amat dah. Punya lagi yang baru. Pelit dasar. Hei Madun. Lu kok. Bisa mana Dun? Depan gua. Set, depan malu. Tak. Mulut buat hangus Dun. Ah, Dun, mulut buat busuk Dun. Makan apa lu? Enggak lu, ah kebong. Mabok. Set dulu. Lu, gua belum. Orang susah belagu bener, galak-galak minum. Hidup ya Allah, ya Tuhan. Hidup susah. Pakai mabok. Buset. Makanannya dulu, makan beli beras dulu dari mabok. Stres sih, dulu puyeng lah. Ya lu mabok juga kali Dun, bingung gua. Tang lagi ah. Udah susah mabok. Gua mau ke depan lagi nih, mau minta kopi bocah. Kopi apa dulu, dulu mabok nih. Nah, gua bilangnya orang susah udah mabok lu. Iya, biar enak gitu hidup. Ah, lu banyak dosa. Jadi nggak ada pikiran. Ini udah gila kali lu nggak pikiran. Lu bingung, Tang malam udah malam, pagi aja. Lu utang bayar lu. Tang mulu sih. Kita bilang bina gua. Orang susah mabok. Dah, orang susah mabok gua bingung. Gara pijay nih gua nih. Aduh. Ah. Buset deh, gua kesangkut gara-gara pijay gua. Tuh, aduh. Apa sih nih yang gantungan di sini? Reneng momon. Yang banget. Kemana malam-malam gini? Dari sono. Itu muka panik amat, kenapa emang? Digantungin sama pijay, digodain. Bentar, saya temuin ke sono. Emang kurang ajar tuh pijay. Udah, dari kemarin. Dia tuh neng dianuin dipalakin. Oh, dipalakin. Iya. Yaudah nanti abangnya ke situ, tenang aja ya Neng ya. Iya. Iya, yaudah. Neng mau diantar nggak pulang? Enggak, nggak usah. Benar nggak usah. Iya. Awas hati-hati loh. Tadi abang ketemu setan loh. Setan di mana? Itu pas abang lagi ngarit nyari makanan sapi. Oh. Itu abang tinggalin. Ini mau diambil lagi nih. Ah, jangan percaya. Iya, benar nih nggak diantar ya. Kalau hati-hati. Iya. Bye. Dah. Wah. Wah, gue yang begini, betok ya pokok. Gue yang gua. Cuma lagi lah. Aku dibetok begini. Bang, tolong saya bang. Hah? Saya sakit bang. Tolong. Bung, ditolong. Siapa lu? Setan dia. Aduh, gua jalan lagi. Aduh. Bang Mumun. Abang. Dari mana, Bang? Habis ngelawat. Ngelawat? Iya. Siapa yang meninggal, Bang? Bang Kampleng yang sering jalan sama Bang Mumun. Lah, mantan itu mah. Mantan? Iya. Nah, itu mati gantung diri. Weh, Nek, ini lu. Ngoncong amat lu manggil nenek-nenek. Wawoi aja lu. Sama nenek-nenek ngoncong amat lu, nggak ada peribahasanya. Nek, gua minta duit, Nek. Tambahin, Nek. Nih, gua udah goceng. lu. Sama nenek-nenek minta duit. Tambahin. Gak ada, buat apaan emang lu? Di rokok, kurang. Beli bae lu, udah kayak lanjaran lu. Lu kemana lu? Gua mau nanya inian, nomor togel. Nek. Ingat umur, udah tua. Emang umur juga kalau mati emang kagak mau pakai duit. Togel. Udah pergi lu lah. Gua nanya sama lu. Ada nggak? Nggak ada. Gua nggak punya. Udah pergi. Cuma nanya. Malah mintain duit. Bodo amat. Coba dah ke rumahnya dah. Rumah. Iya, lagi rame lo di rumahnya. Rumah belum dikuburin. Orang-orang pada takut semua di situ. Yaudah dah, saya ke sana dah. Ya udah ya, coba dah. Langsung aja dah. Ya udah ya, abang Makasih, pergi Bang, dulu ya. Iya, makasih ya. Waduh. Bang Kampleng meninggal. Aduh. Bang Kampleng, tungguin aku. Aku.